calor ya no se aguanta, pero con esto cambia todo. Sí se siente el aire de verdad. Es el ventilador lámpara de Bini Electric. Tiene 6 velocidades, es oscilatorio y súper silencioso. También puedes cambiar entre luz fría, cálida o neutra. Para este calor sí hace la diferencia. Además, es inteligente, trae un control y su aplicación. Te dejo el link de compra en la parte de abajo.